Heddi fi'n credu ceibau bach o'r Gardd. Fi wedi gweithio cwrs newi amdano o'r caib yma. Es i'n bach yn fed up gyda coesau pren yn torri arni. Dim ond beth chi'n galw fferriwl modfe, fyw fi'n credu, so mae coesau pren, maen nhw'n torri reit yn o'r fferriwl a nogod, so mae peipen arni nawr. A fi wedi weld o hwnna ymlaen, fi wedi bwrw so wna'n ffito mewn i'r fferriwl yn ten. A wedyn di weld o fe ymlaen, so wna'n ymlaen teidi, a fi'n gobeithio parri ffwn fi mas. A wedyn mae patch da fi'n mynd ceibo mas. Fi'n edrych ymlaen i treial y pal mas. A mae patchyn da fi gael, dim pal, caib. Fi'n edrych ymlaen i gael treial y caib mas. A mi eisiau i gael ceibo'r patchyn ma. Fi'n gobeithio wneud rhesi o tato a wedyn llysiau rhwntio nhw i gael treial ysgoi sgwari blait a pethau fel yna, achos fi'n cadw plannu nhw rhy agos i gilydd a mae'n mynd yn galed i gael mwynto nhw, i gael rhoi prif dystol, pryfio nhw. A maen nhw'n tendan i cael blait a pethau fel yna, so fi'n gobeithio allai wneud rhywfaint o mixed bed. Nid ydych chi'n cofio rhoi digon o dom rown nhw fyd. So, mae wedi fi gan treial a cychwyn dawn yna nawr. Dwi'n meddwl patchyn fawr wedi gwneud. Reit, mae palu'r llawn patchyn yn cymryd rhy hir. A allai rhoi cwpl o rows o tato mewn wedyn, de. O leia wedyn bydd tato mewn da fi, achos mae wedi bod yn chitan am llawer rhy hir da fi nawr. A droiau nhw pob 2 neu 3 trodfedd rhywle, sy'n cofio nawr. Fi'n moyn neud y plan o datien reit bod ti dechrau setlo yn hyn. Mae just dechrau clofio faint fach o toll. Nes I actually moyn yr tatien lawr. Ond fi yn moyn eagle rhoi bach o dom mewn y toll. A'r tato eagle bod dan deiaf pryd mae'n dechrau. So ni'n just mynd yn macho nhw. Hanner i mewn y toll. Just i stretcho'r lein yn barod. Gada fi gael just ail chrwmio yn y blaen.
cryf a'n bell mewn y twll. Dim necessarily yn rhywbeth sydd i funud. So, tatyn a fi mna wedyn. Siwr fod golli mewn i. Rhaid so bod e'r llygad ymlaen. Tra'r twll. Mewn wedyn. Cerdded. Trod yr un.